Резиденцие вуизы 100 пала егитъёс, спортын, дышетсконын азьветлӥсьёс, вормисьёс. Соос пӧлын Пичи Пургаысь Баграш-Бигра школаез йылпумъям Елена Орлова но. Со мийым удмурт кылъя улосвыл олимпиадаын нырысетӥ инты басьтӥз. Тау карон кылъёссэ но удмурт сямен кутскиз. Сюлмысь тау карисько ужме быдэ дунъямды понна. Та вормон мыным выль кужым но мылкыд сётэ. Эшшо но мургес тодыны шаермес, юнгес яратыны сое. Елена Орлова та нырысетӥ инты понна кема вожвылъяськиз, озьы ке но азьмынӥсь луон мылкыдыз ӧз сия. Мынам нырысетӥ таӵе бадӟым вормонэ, мон солы кема мынӥ, малы ке шуоно, куинь-ньыль ар ӵоже мынам вал куинетӥ яке кыкетӥ интыосы, но 11-тӥ классын мыным озьы удалтӥз, шудбур, шуд усиз нырысетӥ интые потыны. Алнаш ёросысь Дмитрий Егоров нош тужгес усто гырисен нимамын. Гурт возёсъя министерствоен радъям элькун конкурсын со вормисе потӥз. Оске, туннэ басьтэм данъетэз азьланяз дышетскыны юрттоз. Ачим мынам луэме потэ инженер-нефтяник. Дышетско мон на отлично. Тыршисько быдтыны школаез золотой медален. Кытчы собере дышетскыны мынод? Ижевске, УдГУ-э или ИжГТУ-э. Максим Агафонов историез ӟеч тодэмез та предметъя пӧртэм вожвылъяськонъёсын вормемез понна данъямын. Ми туж трос пыриськылӥм УдГУ-э но, пӧртэм мукет конкурсъёсы. И со мон понна туж бадӟым вормон. Малы ке шуоно, мынам сыӵе бадӟым вормонъёсы ӧй на вал, мон туж шумпотӥсько. Мынам дышетӥсе но туж шумпотэ. Азьмурт тау кариз егитъёсты тыршемзы, умой дышетскемзы понна. Туннэ тӥледыз сӥлы кареммы, дунъянмы азьланяз но вормонъёс басьтыны мылкыддэс мед ӝутоз, вазиськиз Александр Волков. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.